ចូលនេះដែរខ្ញុំបង្ហាញគ្នាយើងអំពីតារាខំបូមួយដែលសហគមន៍ខើខ្លាំងមែនទែនគ្នាយើងគឺជាតារាមួយដែលចាប់អត់ជាប់គ្នាយើងហើយលក្ខណៈថា hero ជាប្រភេទ4 goal ទេក៏ប៉ុន្តែ hero 5 5 goal ដូចគ្នាយើងឃើញអញ្ចឹងមកមកគឺឲ្យស្ពៃហ្មងគ្នាយើងហើយម្ដងកន្លែងនេះដូចគ្នាឃើញអញ្ចឹងគឺខ្ញុំមានជាមួយនឹង Astro 6 Assassin 17ដោយសារមានការផ្ទុះ blessing ទៀតម្ដងកន្លែងនេះប៉ាជាមួយ Mr. Boo នេះតារារបស់គាត់ M Slam ខ្លាំងមែនទែនមានជាមួយនឹង God 3 star កតុកចា3 star ក៏ប៉ុន្តែក៏លេខទៅមើល Mr. Joy របស់យើងឈាមចិត្តដាច់ហើយរត់ចូលទៅកណ្ដាលវងលុបដាក់តឹងតឹងឡើងឈាមឲ្យពេញវិញដាច់ពេកខ្ទីឲ្យលិញអញ្ចឹងគ្នាយើងប្រកាសចង់ដឹងជាមួយតារាដែលខ្លាំងសាហាវបែបហ្នឹងទៅអត់តោះមកទស្សនាការកម្ពុជារបស់គ្នាគ្នាយើងចូលមកដល់ការរើសហេរ៉ូតំបន់មកគ្នាយើងគឺខ្ញុំរីកមែនឲ្យយកជាមួយ Land Slot បានមុនគេដើម្បីរៀបចែងជាមួយនឹង Astro ហើយក៏យើងអាចរៀបចែងទៅជា Assassin បណ្ដាបណ្ដាអញ្ចឹងគ្នាយើងនឹងឲ្យបងបងយើងបានជាមួយ Land Slot មកហើយគឺយើងយកជាមួយនឹងលក្ខណៈថាCarina ឯមកអីចឹងទៅឬក៏ Zac ឬក៏ Odette ដាក់ចូលទៅនឹងឲ្យធ្វើម៉េចឲ្យបានចេញជាមួយនឹង Assassin 2ជាមួយនឹង Astro ឲ្យបាន3គ្នាយើងព្រោះអីយើងចង់បានជាមួយ Magic Style Astro ទុកពាក់ជាមួយនឹង Joy នៅពេលដែរយើងទិញជាមួយនឹង Joy បានអញ្ចឹងគ្នាយើងហើយគឺថា Joy នេះគឺលក្ខណៈថាជាប្រភេទ Hero Assassin អញ្ចឹងគឺយើងអត់យើងបាច់ចាំពាក់ជាមួយនឹង item ដើម្បីក៏បានដែរយើងពាក់តែ item តេងសុតក៏បានដែរមានដូចជាអាវឡងមានដូចជាជីវិត2ឬក៏ spy oracle អីគឺយើងពាក់ចូលទៅគឺថានៅពេលដែលចូលរបស់យើងគ្រប់ជាមួយ mana អាចប្រើ skill បានគឺសាហាវគ្រូខើខ្លាំងមែនទែនគឺយើងហើយដល់ពេលដែលយើងរៀបបានចេញជាមួយនឹង astro 3អីចឹងទៅ assassin 6អីចឹងទៅអញ្ចឹងគឺធ្វើឲ្យចូលរបស់យើងដើម្បីកប់កប់ហ្មងហើយកប់ស្ួនជាមួយនឹងលក្ខណៈថាវីដេអូនេះខ្ញុំកំបោជាមួយនឹង chu skill ទី1អញ្ចឹងគឺនៅពេលដែលឥឡូវនេះ chuបើយើងចាប់ផ្ដើមបើឡើងវិញហើយពីមុននៅពេលដែលយើងវាយស្លាប់ទៅលើ enemy ដែល hero របស់យើងដូចថាពាក់ជាមួយកណ្ដាប់ដៃយើងពាក់ឲ្យ land slot អញ្ចឹង land slot គាត់តែចេញមកភ្លាមគឺនៅពេលដែលវាយ kill ទៅលើ enemy ចំនួន4វាស្មើនឹង4ខ្សែក្បាត់ពណ៌សហ្នឹងគឺនឹងទទួលបានជាមួយ5 goal បើពីមុនគឺទទួលបានតែ4ទេគ្នាយើងតែឥឡូវនេះឡើង1 goal ទៀតគឺបាន5 goal អញ្ចឹងគឺថា M frame ខ្លាំងមែនទែនចូលមកដល់ការរើសជាមួយនឹងរូនធៀបសំនេះMagic Crystal សំទោសឬមួយ Magic Crystal យកជាមួយនឹង Astro ឬស្អាយើងចង់បានមួយ Astro ក្នុងគោលដៅលេងដំបូងៗគ្នាយើងធ្វើម៉េចរៀបចេញជាមួយនឹង Assassin 4ជាមួយនឹង Astro បាន3ទៅក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះក៏ខ្ញុំទិញជាមួយនឹងពពួក Assassin អត់ទាន់បានទេដល់ពេលអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំចិត្តតែដាក់ចូលទៅ Hero ទិញបានប្រហែលជាដាក់ចូលប៉ុណ្ណឹងទៅ5 Hero នឹងមាន Eratel មានសាកមានជាមួយនឹង Land Slot មានជាមួយនឹង Carina អញ្ចឹងទៅហើយម្ដងកន្លែងនេះក៏លក្ខណៈថាគិតតែ Carina ឡើង2ស្នាហ្នឹងវាយសាហាវជាង Land Slot ក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងគឺអន់ជាង Land Slot ទៀតរោសែកក្បាត់អន់ជាងអញ្ចឹងណាតែមើលដល់វគ្គមុខទីគឺខ្ញុំពាក់ជាមួយនឹង Inspire ដែលយកដំបងហ្នឹងឲ្យទៅ Land Slot វិញហ្នឹងហើយចូលមកដល់ការរើជាមួយនឹង Facebook នេះគឺថាគេខ្វះកោយកជាមួយនឹង item ដើម្បីឲ្យក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បានជាងគេគឺជីវិត2ទេគឺខ្ញុំអត់ចង់បានជាមួយ item មេណាណីដើម្បីទេគឺខ្ញុំយកតែ item តែងពាក់ឲ្យ Land Slot ពាក់ឲ្យជួយទេគឺកប់សេរីឲ្យដើម្បី full ហ្មងអត់ចាំបាច់ត្រូវការជាមួយនឹង item ដើម្បីអីទេគ្នាយើងគ្នាយើងប្រកាសជាឆ្ងល់ថាចុះមិនយកជាមួយនឹង item ដើម្បីផងហើយវាយគេមកឈឺទៅគ្នាយើងកុំភ្លេចតាមដានអរគ្នាទៅនឹងហើយនឹងដឹងឲ្យថាតារាខំបូហ្នឹងយើងពាក់ជាមួយនឹង item តាំងនេះវាតាន់ដល់ប៉ុណ្ណាវាឈឺប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងគ្នាយើងហើយគ្នាយើងសម្រាប់អ្នកមកថ្មីកុំភ្លេចធ្វើការ subscribe ចំណេះ YouTube ខ្ញុំម្នាក់មួយផងហើយនៅក្នុង TikTok កុំភ្លេច follow TikTok account របស់ខ្ញុំមួយផងជួយ like ជួយSubscribe YouTube ឲ្យទៅនឹងហើយអរគុណខ្លាំងមែនទែនគ្នាយើងដែលតែងតែស្រឡាញ់ជួយចិត្តអរគុណខ្លាំងមែនទែនហើយមករយៈចុងក្រោយនេះគឺខ្ញុំមករវល់ខ្លាំងពេកដល់ពេលអញ្ចឹងទៅគឺខ្ញុំអត់ដែរមានពេលធ្វើវីដេអូទេមានពេលតែលេងតិចតួចអញ្ចឹងទៅអត់សូវមានពេលធ្វើវីដេអូផងក្នុង YouTube ទេគ្នាយើងចូលមកដល់កន្លែងនេះគឺខ្ញុំនៅតែរៀបបានជាមួយ Astro 4ជាមួយនឹងលក្ខណៈថា Assassin 2តតែទេព្រោះអីខ្ញុំត្រូវការសំ goal ដើម្បីបាន20 goal ដើម្បីយើងឲ្យសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងដើរឲ្យបានការប្រាក់4 goal អីចឹងទៅដូចគ្នាយើងឃើញអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបានជាមួយ20 goal ទៅបើយើងចាញ់គេក៏បានជាមួយការប្រាក់4 goal បើយើងឈ្នះគេរដ្ឋបាន bonus goal win streak គេក៏យើងច្រើនដែរអញ្ចឹងណាគ្នាយើងទៅពេលអញ្ចឹងទៅក៏យើងអាចថាសគួរធ្វើម៉េចឲ្យសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងដើរទៅដើម្បីឲ្យទៅដល់ខាងមុខគឺយើងអាប់មក level ទៅដល់ level 7 commander របស់យើងហ្នឹងហើយបានចេញជាមួយនឹង joy អីមកយើងពាក់ជាមួយ magic crystal ឲ្យទៅចូលមកដល់ការរើសជាមួយនឹងរូនធៀបសំគេលើគេក៏ល្អដែរ combo ជាមួយឈូរបស់យើងអាហ្នឹងពេលដែលស្លាប់ទៅលើ enemy ទៅគឺទទួលបាន goal អញ្ចឹងណាគ្នាយើងហើយដល់ពេលអញ្ចឹងអាយ៉ាហេឈូរបស់យើងkill ទៅលើ enemy គ្រប់4 40វ៉ាត់បាន5 goal ហើយនៅអាលក្ខណៈថារូនធៀបសំរបស់យើងនេះពេលដែលស្លាប់ទៅលើ enemy វាអាចថាបាន goal ចាប់ពី1 goal ទៅដល់លក្ខណៈថា3 goal ហើយវាស្មើនឹង3ដងទៀតអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថា
លេង2 goal 3 ដងទៅវាបាន 6 goal បាទអញ្ចឹងគឺថា1 round គឺបោកបន្លឺពីលើនឹងស្មើនឹង10 goal អញ្ចឹងគឺថាល្អខ្លាំងមែនទែន1 round អត់ក្រោម20 goal ទេអញ្ចឹងគេថាអែមស្រែមតែប៉ុណ្ណេះចូលមកដល់កន្លែងនេះក៏អាប់ទៅបានវេ6ទេគឺធ្វើមិនសម goal បានត្រឹម40ឬក៏50ជាងទៅយើងអាប់ slot ទៀតទៅឡើងទៅឲ្យបានសមទុកនៅសម20 goal ដើម្បីស៊ីការប្រាក់កុំឲ្យដាច់ការប្រាក់របស់យើងអញ្ចឹងយើងចាញ់ដបងតិចក៏អត់បញ្ហាដែរដោយសារឈាមរបស់យើងសល់លើ50អត់បញ្ហាទេធ្វើម៉េចឲ្យតែ slot របស់យើងរៀងឡើងបានខ្ពស់ទៅដល់កន្លែងនេះក៏អាប់មក slot ទៀតទៅសល់19 goal ក៏ខ្ញុំទិញពពកូប៉ាដាក់ចូលទៅឲ្យបានជាមួយសាមុន2យកគ្នាយើងដល់ពេលអញ្ចឹងទៅក៏សាមុនទិញពពកូប៉ាឲ្យមកទៅក៏ខ្ញុំលក់ចោលទៅដើម្បីទុកការប្រាក់ទិញលក់ចោលទៅដើម្បីប្រគប់ goal 20 goal ទុកស៊ីការប្រាក់4 goal ហីនិយាយចង់ចុំមកគ្នាយើងដល់កន្លែងនេះគាត់តែចេញមកភ្លាមប៉ាមួយ Mr. Boost នឹងចាញ់គាត់ហើយព្រោះអី hero របស់គាត់នេះគាត់ប្រើ skill ទៅបានសុនអីណាណែញ៉ៃញ៉ៃផងគាត់ផងអូសិតតែ hero សំខាន់ MM ទៀតដល់ពេលអញ្ចឹងទៅស្បោងមកគាត់ស្ពៃរបស់គាត់អញ្ចឹងម្ដងកន្លែងនេះក៏ខ្ញុំទិញបានជាមួយនឹង Hayabusa ដល់ពេលអញ្ចឹងទៅក៏ refresh ព្យាយាមដល់ wave 7 refresh ទៅក៏បាន Lancelot 2 star អញ្ចឹងក៏ខ្ញុំ refresh ទៅក៏បានជាមួយនឹង Lancelot 2 star ហើយឥឡូវនេះក៏ខ្ញុំរៀបបានជាមួយនឹងសមុន2 Astro 3ជាមួយនឹង Assassin 4អញ្ចឹងធ្វើឲ្យ Lancelot របស់យើងរៀងមានមេដែរគ្នាយើងជាមួយថាវត្តកន្លែងវត្តឆ្បាច់ដាច់ Angela 2 star 3 star នឹងតាមដាច់តិចតិចលីងតិចថាឃើញ Lancelot ពាក់ជាមួយនឹង High Team Tank នេះអត់ខ្លាំងគឺខ្លាំងគ្នាយើងគឺដើម្បី full មកកប់ស្រីហើយម្ដងកន្លែងនេះក៏មកប៉ាជាមួយ Luigi គាត់រៀងអែមស្រែមដែរពីស្នាដល់ពេលទៅហ្នឹងក៏ Lancelot យើងឈាមតែក៏ចាញ់គាត់ទៅចូលមកដល់ការ Facebook ឃើញជាមួយ capacity យក capacity មកដើម្បីឆាប់រៀបចេញជាមួយនឹង Assassin បាន6គ្នាយើងអញ្ចឹងដល់ពេលដែលគ្នាយើងអាចថារៀបបានចេញជាមួយ Assassin 6ហើយបើមានការផ្ទុំ Blessing ឯបុកឯផ្សេងផ្សេងយើងមាន slot យើងអាចសេរីស្រង់បានយើងសេរីស្រង់ចេញទៅជា Astro បាន6ទៅក៏បានដែរហ្នឹងហើយយើងចេញលក្ខណៈថា Astro 6 Assassin 6មួយទៅដើម្បីឲ្យ hero របស់យើងដាក់ពាក់មីជេគេស្តាន់រៀងមានដើម្បីខ្លាំងជាងមុនអញ្ចឹងគ្នាយើងដល់ពេលអញ្ចឹងអាយ៉ារៀងអែមស្រែមណាយអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមស្រីស្រងប្រាប្រាទៅម្ដងកន្លែងនេះក៏រៀបបានចេញជាមួយ Assassin 5ដោយសារទិញ Fanny ដាក់ចូលមួយទៀតអញ្ចឹងគឺថាកន្លែងនេះបានជាមួយ Lancelot យងដែរដោយសារអី Lancelot របស់យើងពាក់ជាមួយ item tank មែនប៉ុន្តែដើម្បីយើងអែមស្រែមណាយវត្តចុះវត្តឡើងវត្តចុះវត្តឡើងលោតខ្សែក្បាត់ម្ដងកន្លែងនេះការិណាកាប់ងាប់បាត់កុំអីបានមកខ្សែក្បាត់ទៀតបាត់អែមស្រែមចូលម្ដងកន្លែងនេះក៏ជាតែទិញដាក់មកហ្នឹងហើយហើយម្ដងកន្លែងនេះគឺចយមកហើយចយមកហើយដល់ពេលអញ្ចឹងចាប់ដើមពាក់ជាមួយ Magic Crystal ឲ្យចយពាក់ជាមួយនឹង IT មកចយតែខ្ញុំភ្លេចពាក់ជាមួយនឹងលក្ខណៈថា skill ឈូឲ្យទៅចយអញ្ចឹងគ្នាយើងតែចៃដន្យនៅកន្លែងនេះគឺទិញបានជាមួយ Hayabusa ក៏ពី Star ដល់ពេលអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំដូរចិត្តភ្លាមភ្លាមវិញទៅពាក់ Magic Crystal ឲ្យ Hayabusa ជាមួយនឹង IT ឲ្យទៅ Hayabusa គ្រាន់តែកោរុំគ្នាគេ template ណៃខ្ទីខ្ទីយកលេងគ្នាយើងដូចគ្នាយើងឃើញអញ្ចឹងជាមួយនឹង enemy មិញ Makano ក៏ទៅក៏ដៃកោ template ដៃខ្ទីខ្ទីក៏ប៉ុន្តែហ្នឹងបានតែទៅលើ hero ដែលគេលក្ខណៈថាភុយភុយណាជាមួយតិចទៀតតែប៉ះគេ hero ហៀងតាន់ទៀតគឺពិបាកហ្មងជាមួយ Hayabusa ដោយសារអី skill កោចូលទៅក្នុងខ្លួនគេគឺវាមិនសូវឈឺប្រមាណដូចចយបើចយលក្ខណៈថាគេនៅជុំវិញឈឺនឹងជុំវិញហ្មងនឹងឲ្យអត់មានប្រកាន hero ទេចូលមកប្រមាណឈឺប៉ុណ្ណឹងដោយសារអា skill នឹងវាជារង្វង់អញ្ចឹងតើងតើងតើងតើងចូលម្ដងការរើជាមួយរូនធៀបសំនេះក៏អត់ទាន់រើទេគ្នាយើងដោយសារអីវាយសាត់សិនទៅហ្នឹងហើយកន្លែងហ្នឹងក៏អត់មានប៉ះ enemy ដែរវាយសាត់មកផ្លេតចាំរឿង item មួយរួចជើងត្រោវាមកចាំយើងរើសអញ្ចឹងណាគ្នាយើងយកជាមួយនឹងមេជីគីសរូនធៀបសំណាឲ្យល្អយីនិយាយមកច្រឡំរហូតគ្នាយើងចង់វល់តាមខ្ញុំហ្នឹងហើយម្ដងកន្លែងហ្នឹងក៏ refresh ចុះឡើងចុះឡើងទៅមើលទៅដូចអត់មានអីល្អទេនៅពេលអញ្ចឹងទៅក៏យកអាក្រមអាហ្នឹងវាវាឆេះផ្ទុះ blessing វាយ basic កថាវាផ្ទុះភ្លើងភឹងភឹងអីអញ្ចឹងបើយើងពាក់ឲ្យចយទៅក៏ល្អដែរពាក់ឲ្យ Hayabusa ក៏ aim stream មែនដែរចឹងក៏យើងចាប់ផ្ដើមស្រែស្រង់ទៅមកដល់កន្លែងនេះក៏Hayabusa របស់ខ្ញុំឡើងទៅ2 star ក៏ផ្ទុះ blessing បូកជាមួយនឹង assassin មួយទៀតគឺយើងដល់ពេលចឹងទៅជាមួយតិចទៀតយើងស្រែស្រង់ slot ហើយយើងអាចថាដកជាមួយ Fanny ចេញអីចឹងទៅយើងស្រែស្រង់ទៅជា Astro បណ្ដាប្រើចឹងណាគ្នាចឹងអាចថាយើងដូចថាលេងមួយឈូអញ្ចឹងវា goal របស់យើងរៀង aim frame ណាដល់ពេលចឹងក៏ខ្ញុំអាប់ slot ទៀតទៅក៏ខ្ញុំដក Fanny ចេញចឹងគឺយើងដាក់បោះ Odette ចូលទៅដើម្បីបានជាមួយនឹង Astro 4ចឹងគឺយើងចាប់ផ្ដើមសំ goal អីឬក៏អាចស្រែស្រង់អីចូល slot នៅក្នុងការរើស Facebook មក slot ទៀតមកគឺរៀបចេញជាមួយ Astro 6ដកជាមួយ Popo Koopa ដែលជា Summoner ចេញទៅចឹងគឺ slot របស់យើងពេញល្មមរកកន្លែងនេះ Hayabusa របស់យើងកោរុំគ្លីអែមណែតែចៃដននេះគេរៀងតាន់នៅខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងប៉ះគេរៀងតាន់គឺកោសូវឈឺទេចាញ់ជាមួយជួយដាច់ឯងដល់ពេលអញ្ចឹងក៏អាយ៉ាចាប់ហើយចាប់ស៊ីនហើយជាមួយទីទៀតចាំយើងព្យាយាមធ្វើម៉េចស្រេស្រង់ឲ្យបានជួយ2 star ទៅ
chẳng ai tha vì hiện miền tương một lệp chừng một chẳng hạn đấy chứ lo cái này cô còn anh dây mò hai nó còn refresh pop pop tới có ban choi pizza chứ người dân chụp làm đôi chữ spiral call miền đôi chữ beautify chúng mình chụp một pia tới choi từ tại cho đó này click pia chúng mình skill skill chú nó tới choi tiệt đập pia chẳng hai gia bữa sau có cao rung kia tới có ban pi bay sai của bạn này tại tranh choi thì choi dưới nước thang lòng ao ti một tương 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 chim cái là toàn cái thì dùng hay bữa chim mình đã ta skill mà play nó biên chúng mình astro bên này ở miền chúng mình ai team lang chi mốc mốc chi mày lang pop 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 thay cô khơi lang mình đẹp tôi mới đào cá được trong màn cái swipe rồi call một tiếng đã tục bẹ chúng mình đang hay ya busa được co là cái nạn tha lên slot tới bên sai bờ hero bờ dương assassin đã nơi mà chu crow in chấn nó bây đây chập năm round nó cứ là cái nạn tha về defend á về defend miền chúng mình mới chơi defend phong miền chúng mình piss call defend phong chấn kilo lang mình đẹp sản phẩm của bộ hero bờ dương hiện tại hay mà đào cái này cô kết tha ayu toàn tình choi bạn bây giờ đi không bằng ro hay ro same ở một group đặt ro chúng mình đang là cái nạn than hero astro mũi tiền mất cái dương độ chúng mình đang popo kupa tranh tới đầm bay ở bàn chúng mình astro của mũi dương tay chờ đó nên phải học tranh rồi phải học tranh còn mà rồi đó lại nên pa chúng mình mister bu nó hero một con sẽ đập pram goal em tiếp mà đó là tranh gọt tiền dài chọc xin này đó lại nó có tinh ban đi theo trên một hero astro ban ý gì chọn chọn mùa thì đây chừng tới cậu đã châu tới cậu ban chúng mình đang là cái nạn astro ban của mùi chừng thua choi với dương ai những phía rồi láng chim chả nên cho cậu dương chập đam refresh ro hero đi chơi choi bán bay star đi chơi hayabusa mà bay star karina bay star mò mà đó cái này có một pa chúng mình đang burst kia thì mùi ra được con lên cái em sram đấy cứ mà cây ở con bay star ta lưu gì bỏ con lưu nói bỏ con chúng mình đang ở p star đấy có bàn tay chi bằng nan pa hôm đó cái này cứ tha tranh của đấy mà tranh đang dương tâm một đấy tay chạy đón hay choi với dương lang ao ti tương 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 tới ro mà play đặt cái ở lịch về chứ ngày dài thì nguyên sản khâm làm với nhau mình tới nó khai này coi chương chập đam sẽ rong ra đã ai team bị ở từ Hayabusa dân tới Hayabusa cao room clear đã skill lơ kê đứng liên chư tới hai choi bởi dương họ tầm một toán chứ cái là đặt thịt thì mong hay mà đó ca quay dùng mùi sạch bờ nên người ta chọn ban cho một đằng ai team lạc nạ thai chìa một mình mà có đọc bị tục bị ao dùm môi nâng là cái nạn thay trôi gì chẳng là cầm môi thà ọt miên dùm môi đùm mây sọt bị dân tư tay trái đón em đo cái này cô là cái nạn tham kết chỗ kết lãng kết chỗ kết lãng nó cô vô chùm môi nâng là cái nạn tham error mà crop tới hay chúng mình đang ai thêm được blood wine nhỉ đập về nhưng tôi gọi dương ai tham bột anh đang được ai thêm tang này thì cứ bột chúng mình đang seal chim so ở tới choi bởi dương chẳng khi tha lo khăn mình đến miền tang ở mấy chị được mấy miền tang cả bột chim đập về chẳng lại nó người vừa choi bởi dương tan em xem này chẳng tới gọi lại ní ai thay chuyện có tới cục xong chúng mình lại tinh man choi mò pi hero tiết cứ dương cóp chuôn thì mình đang ca vay thì mình sắt bờ mấy cái dương vô thì mình mirror chứ cứ nhầm sắm lại chặt prà mirror thôi bán choi bay star tầm mong hay tầm một phần này cái ta bay star cái chập hiện một mái đập pin chân tới cô tầm mong bán bay star tiết đã skill là thông tiết là chập đã chập bắt cho tiết đây này hay đo lại nữa cứ nhầm bỏ thì mình đang order air tail tầm mốc giá cái tầm mốc thôi tầm bay thôi chỉ thế này tiệt thì mình đang hero ai vay thì mình một bộ hero là hàng mốc chân choi bây giờ họ tầm bậc hàng cao cái ta rom disco pop đã skill là cái free tầm đập về chẳng người ta giải em sẽ em tập vào đấy chối nó đang bật cách chập ở chỗ vậy cái này giờ làm mẹ mới vào bình chân ca bằng hai combo ra bởi nhau cũng bây giờ subscribe cho này YouTube nhận mỗi phong hay chui mỗi video nó không YouTube nhóm phong trong bàn thôi bị tổ trả này không bị rồi chi ấy chân cái thao cũng khăn mình đang đi dương ở nẹ cha đại tên ta là chơi cho đại tên ta support nó ngay nơi ta lấy tê hay cho tới không kẻ mấy dân thức bị khá chung nè score bằng đáy cột ở đây chỉ chăm chăm đi cột còn là than lên pa chúng mình đang ai đó lấy chúng tới ấy của nhóm mưa tới là khả thai nhóm ở slide top được cột tiếp buổi pick class cột ai tha chụp chúng mình nhận score say nhưng tới còn mình thấy cột score nhóm toàn lên chọn tới mà cột follow mà nhóm mày chẳng hết á người ở cùng khác mình tên sầm ra bà ca đại tiện là không game mới tới ngày chúng ta cài lên mới Facebook khi chúng mình đang random my team nó bình chẳng cứ dùng vô chúng mình random my team đó dùng tục bịa chúng mình đang land slot rồi có Karina rồi có hero ấy các bạn này dùng bịa chúng mình đang hero ấy cứ random my team chạy mò hero để từ mười hero bởi dương ở chẳng có cái gì hay mà đó cái này nó có chi gì được fresh lấy cả từng bông tới cái ban chúng mình đang là cái nào thằng land slot
3 star tiệt vì sao lỡ hay giao bù sa nhóm 3 star chúng mình đang ở choi 3 star hay đập bê cái này cái thằng hero bực cái tan tan cọp sợi đá tên này chạm bởi dương ở choi đá sai choi không bồ chúng mình hay giao bù sa nữa xa xin được cái này cứ hai khăn mình tên mong hay đập bê chân tới chạp đàm nhẹ sai chạp đàm đáy enemy chạp đàm phơi cái dương này sai dương lại chim nó sao pram đây là bàn tay ở win streak bởi dương hiện tràn này đừng là cả thay dương chỉ hạt lộ đó chạy lừa ngay hay chúng mình đang brother mister bu đúng có quạt chạy lừa ngay sao hero một quạt sập pram goal hay chúng mình đang bay bay star thì được nhưng khi chúng mình có tàu của cha chúng mình còn có bánh chữ gặp gì cái tàu của cha họ chọn em xem tay trái đón ấy cứ ta cái lại cứ chơi bởi dương như chúng mình chụp vật pí để sao nhập về chụp vật pí ấy có ba chúng mình mirror quạt bị tranh có tiền còn bàn tay chơi bởi dương mình chụp vật pí rồi làm vinh vay quạt mà đại bị đại đấy vay mình còn có bay star nữa là bây giờ cái này nó có chuyện quan tâm mà đó ca vay lót đấy ban ai thêm ấy các bạn đã bao nhiêu hà thế ban cho mình ra làm ai thêm vô cho mình ra làm ai thêm ban cho mình ai xây đi thay vô mọi xây từ ban cọ vô cọ bạn ấy vô ấy từ để sao ấy cái thay cho bây giờ cứ miên từ buổi đằng ai thì một phần đấy cứ đằng hai cô khởi ấy mình cho mình bài rock hall counter lời cho mình magic defend physical defend miên cho mình cho một pi ai thay về đại dương chất đại ấy chẳng tới mana bởi dương hiện bình về chẳng như ruộng một bình như chẳng tới dương vay mà đại pi đại chẳng tới mana dương ai tha việc bình lượn màn bính chẳng cứ dương ai pra skill từ lượn enemy ai tha dương vay bộ từ kỳ bàn về nhà chẳng hết dương hãy cho mà đó cái này cứ khi dương cái này từ mường khi dương cứ so là môi mà đến chụp môi nhộng đấy về chẳng tới cô ai tha chia ca với chọc game tầm nắng ở đời xa có đồng minh lâu mới dưới đi có tâm đà chia râu và pram của nó ở trên môi trôi với dương thì đó cái này cái sao là trôi môi đấy khi dưới người ta trôi với dưỡng trôi được đàm bốn lần à tí tương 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 này thì tìa linh chứ ngờ video ngay kia miền là bản năng ai khi dưỡng sự cầm đặt này dưỡng ở bên chất subscribe này YouTube dùm đạo mối chăm chú mơ chi dìm rộ về đẹp mây xoay rộ về đặc lăng dịp đầu tiên ở con trang khi dưỡng chụp khi dưỡng được rồi bà